Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa nasyiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mari kita teruskan kembali untuk kajian Fathul Qarib malam hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid darini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu ahkamil jihadi utawi iki kitab ing dalem nerangake pira-pira hukume jihad. Perang ini. Kitab menerang hukum jihad, hukum perang. Wa kana lan ono apal amru perintah bihi kelawan jihad fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalam zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'dal hijrati ing dalam sakwise hijrah. Adanya perintah jihad di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah hijrah. Iku fardhu kifayatin, fardu kifayah. Ini hukumnya fardu kifayah ini. Wa amma ba'dahu, anapun dalam sakwise ahdi Rasulullah, sakwise sedane Rasulullah setelah Rasulullah wafat. Ini hukumnya bagaimana? Iku falil kufari mongko iku kedue wong kafir halane utawi rong tingkah. Maka kondisinya orang kafir pasti ada dua macam. Ahaduhuma utawi salah sijine halani iku ayyakunu yen ana sapa kufar iku bibiladihim ing dalem negarane kufar. Yang pertama, orang kafirnya itu ada di negaranya sendiri, negara kafir. Fal jihadu mongko tawi jihad iku fardu kifayatin, fardu kifayah. Maka ketika seperti itu jihadnya menjadi fardu kifayah. Alal muslimina ing atase wong Islam kabeh fi kulli sanatin dalam saben setahun. Fa idza fa'alahu mongko nalikane nglakoni ing jihad sapa man wong fihi kang iku ing dalem man kifayatun nanti kecukupan sakota mongko gugur apa al haraju dosa anil bakina saking sebagian kang maneh saking sekarine kabeh. Jikalau jadi tadi kalau orang kafir itu ada di negaranya sendiri, maka jihad di situ fardu kifayah bagi orang Islam setiap setahun. Ketika sudah ada orang yang memang mencukupi untuk melaksanakannya, sudah ada yang maka gugur dosa bagi yang lain. Jadi kalau sepasukan ada yang ya yang lain gugur lah. Ini kalau orang kafir ada di negaranya sendiri, di negaranya orang kafir sendiri. Wasani utai kang kaping pindho ada punya kedua, iku ayyadkhula yen to manjing masuk sopal kufaru pira-pira kafir. Baldatan ing siji negara min biladil muslimin saing pira-pira negara orang Islam. Yang kedua, itu kondisinya orang kafirnya itu masuk ke salah satu negara Islam. Au yanzilu atau manggon sapa kufar qoriban hale parak minha saking biladil muslimin atau membuat base camp di dekat negaranya orang Islam. Bagaimana kalau seperti itu? Fal jihadu mongko dewi jihad. Hina idin dalam nalikane yadkhulu ketika orang kafirnya masuk ini jihadnya iku fardu ainin fardu ain. Alaihim ing atase muslimin. Maka fardu ain kalau seperti itu bagi setiap orang Islam. Fayal jamu mongko wajib sapa ahlu dzalikal baladi. Ahline mengkono fayal jamu mongko wajib
ahla dzalikal baladi ing ahline mengkono negara apa adaf nolak lil kufari maring wong kafir. Maring pira-pira wong kafir. Maka wajib bagi ahli negara itu untuk menolak orang-orang kafir yang ada di situ. Dengan apa? Bima kalawan barang yumkin ukang kongang apa mak minhum saking muslimin. Ya semampunya menolak kalau ada orang-orang kafir datang ke negara kita. Kalau negara Islam, tapi kalau kita beda. Kalau kita nanti, makanya dulu waktu Jepang ataupun Belanda yang datang lagi ke Indonesia, maka fatwa jihad dari beliau Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari yang terkenal dengan resolusi jihad, kemudian fatwa jihad bagi orang yang di radius sekian kilo di daerah Surabaya wajib hukumnya untuk mempertahankan. Jadi sangat efektif fatwa itu, dan fatwa jihad arek-arek Surabaya perang melawan agresi militer Belanda yang datang ke Surabaya. Wasyara itu jubil jihadi utawi pira-pira syarat wajib jihad iku sab'u khisalin ana pitu pira-pira perkara. Itu pira-pira pekerti. Syarat wajibnya jihad itu ada 7. Orang boleh jihad ketika memenuhi 7 syarat ini, 7 hal terpenuhi. Ahaduha dari salah sijine sab'un iku al-islamu Islam, satu orang Islam. Jadi yang jihad orang Islam. Fala jihadnya orang jihad iku mujud ala kafirin wong kafir. Orang kafir enggak usah. Wasani itu yang kami midakal buluhu balik. Udah dewasa. Fala jihadnya orang jihad iku mujud ala sobini yang saya bocah cilik. Maka anak-anak kecil enggak wajib jihad, malah nanti kerepotin. Wasali itu yang kami telikol aklu dunia akal. Yang ketiga punya akal. Fala jihadnya orang jihad iku mujud ala majnun yang saya wong majnun wong edan. Ini 3 ini Islam balik berakal ini adalah memang persyaratan untuk kategori mukallaf. Orang yang menerima khitab syar'i itu ya 3 ini. Standar itu. Warabi'u ngaping 4. Nah, ini tambahan ini, tidak setiap orang ini. Iku al-hurriyatu merdeka. Sifat orang bebas, orang merdeka. Fala jihad mau orang jihad iku mujud ala raqiqin ing atase kawula, ing atase hamba sahaya. Lau amarohu senajan perintah ing raqiq ing abad ing raqiq sapa sayyiduhu gustine raqiq. Walaupun diperintah oleh sayyidnya tetap tidak wajib. Wala muba'atun lan ora kawula muba'at, wala mudabbarun lan kawula mudabbar, wala mukatabun lan kawula mukatab. Wal khamisu ta kang kaping 5 iku adzkuriyatu sifat lanang. Jadi laki-laki ini yang wajib. Fala jihad mung ora jihad iku mujud ala imra'atin sing wadon wa khunsa muskilin lan khunsa muskil. Ini juga tidak wajib. Wasadisu ta kami namiku asyihatu sehat. Orang yang sehat, benar-benar sehat jasmani rohani. Fala jihad mung ora jihad iku mujud ala maridin dengan wong kang loro. Orang yang sakit nggak wajib jihad. Sakit yang gimana? Bimarodin kelawan loro yang na'uhu kang nyegah apa marod ing marid ing syakhs yang marid ini an qitalin saking perang waruku bin lan nunggang jaran nunggang naik kendaraan illa bimasyaqqatin aing kelawan rekoso, kecuali dengan masyaqqat, dengan susah payah syadidatin kang banget. Contohnya kahuman koyo panas mutbiqatin kang terus menerus kang ngendeng, panas yang terus cenderung naik, demam tinggi. Ini sudah payah ketika nanti ikut perang malah ngelayar, malah ngerepotin temennya. Jadi kalau orang yang sakit seperti itu tidak wajib untuk melaksanakan jihad. Wasabi'u utai kang kaping 7 iku at-taqatu kuat ala kita perang. Syarat ketiga memang mampu untuk perang. Ai fala jihad mongko ora jihad iku mujud ala aqta yang kang tugel tangane. Ala aqta yadin ing atase wong kang tugel tangane. Masalan dalam umpamane. Umpamanya ada orang yang tangannya patah, maka dia tidak wajib untuk melaksanakan perang. Wala alaman lan ora wajib ngatasi wong ada makang kesepenman batal khitale ing biayane perang atau ing perkakase perang. Kasih lahin kaya pedang, amarkubin lan tunggangan wa nafaqatin lan nafaqah. Ataupun juga tidak wajib perang bagi orang yang tidak memiliki
peralatan-peralatan perang, tidak punya ongkos untuk pembiayaan perang, seperti nggak punya pedang, nggak punya kendaraan, nafkah untuk yang ditinggal juga nggak ada, maka nggak wajib. Itu syarat wajibnya orang yang boleh perang ketika 7 hal ini terpenuhi, maka boleh perang. Waman manguti sapane wong iku usira den boyong sapa man. Diboyong itu ditawan. Minal kufari saking wong kafir. Fa'ala dzarbaini mongko ing atase rong werna. Ada dua macam orang yang ditawan ini. Tawanan perang. Dzarbun sak werna iku la takhirana ora ana pemilih iku mujud fi dalam dzarb, tidak ada pemilih, tidak ada pilihan. Lil imami kado imam. Bal yakunu balik ono apa dzarb wa fi batin nusakhi lan iku setengah sah badalu yakunu iku dadi gantine yakunu yasiru taidaw yasiru dadi iku raqikon kawula binafsis sabyi lawan kahanane mboyong ay al akhti itu sing alap. Yang kelompok tawanan perang ini, yang satu kelompok itu tidak ada pilihan bagi seorang imam kecuali kelompok ini pasti menjadi rokik, menjadi budak. Karena ditawan otomatis dia jadi budak. Siapa mereka? Wahum utai dzarab iku asyibyanu pira-pira bocah cilik wan nisa ulan wong wadon. Asyibianul kufari tegese pira-pira bocah cilik wong kafir, wan nisa uhum lan pira-pira wong wadone kufar. Itu otomatis menjadi budak. Wayul hakulan den pada akeh bima kelan barang tukira kang den tutur apa mah sopal khunai pira-pira wong kang buka putus wong orang banci wong wandu wal majanina lan pira-pira wong kang edan majnun juga sama wa kharaja lan kejaba bil kufari lawan kufar apa nisaul muslimina pira-pira wong wadane wong Islam di annal asra karena sak temene pira boyongan ikulah yutasawwaru ora den gambar apa usara fil muslimina wong Islam. Kalau kebetulan di dalamnya ada wanita-wanita muslim juga yang tertawan di sana, ya tidak otomatis menjadi budak. Karena di situ yang menjadi budak itu kalau memang perempuan yang kafir, begitu pula anak-anak kecil. Wadharbun utai sak perno sekelompok lagi kula yariku ora dadi ka budak ora dadi kawula apa dzarb binafsi sabji kelawan kahanane boyong kan jadi tawanan tidak otomatis menjadi budak enggak wahum utawi adzarbi kal kufaru pira-pira kafir asliuna kang asli ai arrijalu wahum utawi kafir arrijalu itu kang nyatane pira-pira wong lanang al balighuna kang balih-balih al akhraru kang merdeka al akhiruna kang anduweni akal. Siapa mereka? Orang-orang kafir asli, yaitu laki-laki yang balik, merdeka, dan berakal. Ini tidak otomatis nanti menjadi budak. Gimana? Wal imamu, utawi imam, iku muhayyarun dan kena milih, fihim ing dalam dorbun, ing dalam kufar ini, yang asliun, baina arba'ati asya'a, ing dalam antaranya papat bila-bila si wiji-wiji. Ada 4 pilihan. Pertama apa? Ahadu hati salah sijine arba'ah iqal qatlu mateni. Bidorbi raqabatin lawan mukul gulune. La bitakhrikin orang lawan ngobong wa takhrikin lan ngermake masalah dalam umpamane. Pilihan pertama dibunuh. Dengan cara penggal leher kepala. Tidak boleh kemudian dibakar atau ditenggelamkan, nggak boleh. Jadi penggal kepala langsung. Kumpancung. Wasani te kami bide ko al istirqu ndadekake kawula. Yang pilihan kedua jadikan budak ini. Yang laki-laki ini jadikan budak pula. Wa hukmuhum utai hukume kufar iku hukum utai hukume kufar ba'dal istirqaqi dalam sawise dadi kawula iku kabaqiyati amwalil ghanimati kaya sekerine pira-pira banda jarahan. Maka setelah jadi hamba sahaya ini sudah dijadikan budak, maka seperti barang ghanimah yang lain nanti dibagi. Kamu dapat ini dan seterusnya. Wasal itu tinggal pinterli kual manu paring kanugrahan alaihim ngatasé kufar. Bitakhliyati sabilihim kelawan ngeculake dalane kufar. Yang ketiga diberikan anugerah dibebaskan. Nah, silakan dilepas begitu saja. Dilepas.
Bebas, pokoknya bebas, tidak ada persyaratan apapun, bebas tanpa syarat. Ini yang ketiga. Warabi utai yang keempat, ada punya keempat ini yang terakhir. Iqal fidyatu nebusi. Imma bil mali ana kelawan bondo au bir rijal kelawan pira-pira wong lanang. Ai al syara tegese pira-pira bayongan minal muslimina saking wong Islam. Yang keempat itu minta tebusan baik dengan harta ataupun dengan ditukar dengan tawanan orang Islam. Nah, itu seperti itu. Wa malu fidaihim utai bondo tebusane kufar iku kabaqiyati amwalil ghanimati kaya sekiranya pira-pira bondo ghanimah. Wa ya juzulan menang apa ayyufada yen to den tebusi sapa musyrikun wong musyrik wahidun kang siji bi muslimin kang muslim siji. Au aksara tawi akeh. Wa musyrikun lan musyrik akeh bi muslim kang muslim siji. Boleh ditukar-tukar seperti itu. Barter tawanan orang Islam dengan tawanan orang kafir. Yaf'alu agawe sapa imam yang melakukan min dalika sing ono arba'ah ma ing barang fihi kang iku dalem maslahah al maslahatu maslahat. Dari empat hal ini imam pemimpin itu melakukan apa yang paling maslahat lil muslimina kata orang Islam. Aina khafiya mongko lamun to samar atau saking ya samar enggak tahu alih ngene imam mawal akal tu kang lebih manfaat. Apa yang enggak jelas ini yang lebih manfaat apa? Terus gimana ini? Habasahum mongko ngekar imam ing kufar. Di penjara. Ditahan. Hatta yadharo sehingga pertelo lah kata imam awal hadu perkara kang lebih manfaat. Sehingga jelas manfaat yang paling manfaat apa. Dari empat ini kok belum jelas mana yang paling manfaat. Apakah dibunuh? Apa kemudian jadikan budak? Atau dibebaskan? Atau minta tebusan? Belum jelas. Ini mana yang paling manfaat ini. Tahan dulu sampai jelas-jelas yang paling manfaat itu yang mana. Fayaf anuhu mongko ngelakoni sopo imam ing ahadu. Wa kharajalan kejaba biqalina kelawan dawe ingsun sabiqan hale kang dingin nyatane dawa al asliyun dawa asliyun al kufar al asliyun apa kang kejaba apa al kufaru pira-pira kafir ghairul asliyina kang asal kafir-kafir asal seperti siapa kal murtadin kaya pira-pira murtad orang-orang murtad ini bukan kafir asli nih gimana ayo talibahum mongko nupri ing murtadin atau kufar ghairul asli sebal imam bil islami lawan Islam kok supaya kembali ke Islam lagi. Pak ini minta nau mongko lamun nyegah sapa kufar ghairul asli qatalahum mongko mateni sapa imam ing kufar ghairul asli. Kalau nggak mau bunuh. Nah itu. Wa man utai sawane wong iku aslama Islam sapa man minal kufari saking wong kafir. Qoblal asrin dalam saat durunge den tawan den boyong ay asli imam itu saya nawane imam lahu maring man ukhriza mongko den reksa apa maluhu bandane man wadamuhu lan keteman wasi gharu auladilan pira-pira cilik-cilike pira-pira anake man anis sabdi saking den boyong jika ada orang Islam ada orang kafir sebelum ditawan Islam duluan ya sebelum imam pemimpin itu menawan dia sudah Islam dulu, maka hartanya, darahnya, anak-anak kecilnya itu dijaga, nggak boleh dirampas, dijaga dari tawanan. Wah, hukimalan dan hukumi apa bislamihim kelawan islame sigharu auladi. Tabahan karena anut lahu maring man. Anak-anaknya yang kecil dihukumi Islam juga karena mengikuti kepada orang tuanya. Bi khilafil balighina kelawan bedane anak-anak yang sebaligh berbeda dengan orang-orang yang sudah balik min auladihi saking pira-pira anake man aslama. Yang sudah balik yang sudah besar-besar beda. Ini ada hukum tersendiri. Para ya syimuhum mangko orang reksa sapa orang reksa ing al balighin apa islamu abihim islame bapane balighin. Wa islamul jaddi utawi islame mbah iku ya syimu ngerekso apa Islamul Jaddi aidan halal mali al waladain anak asghira kang cilik. Begitu pula. Jadi gini, kalau orang-orang yang sudah dewasa dari anak-anak orang yang dari anak-anaknya orang kafir yang masuk Islam, kemudian anak-anak yang kecil otomatis tidak ditawan,
tapi dihukumi Islam karena ikut bapaknya. Nah, kalau yang balik dari anak-anak itu Islamnya orang tua tidak menjadikan menjaga Islamnya, tidak menjadikan menjaga anak-anak yang sudah balik itu tadi. Anak-anak balik itu ditanya, kalau Islam ya Islam, kalau enggak Islam berarti tetap menjadi tawanan otomatis. Malah ini otomatis menjadi tawanan ini, karena yang Islam hanya orang tuanya. Adapun Islamnya mbah itu bisa menjaga pula terhadap anak yang masih kecil. Wa Islamul kafiri utawi Islame wong kafir iku la yasimu orang reksa apa Islamul kafir zaujatahu ing bojone kafir. Orang kafir yang Islamnya seorang kafir ini tadi tidak akan menjaga kepada istri an istirqaqiha saking ndadekake kawula ing zaujah. Dari seorang istri itu dijadikan budak. Walau kanat senajan ono sapa zaujah iku hamilan kang meteng. Walaupun sedang hamil. Nah, kalau suaminya Islam, istrinya tidak, ya otomatis istri itu bisa menjadi tawanan, menjadi budak walaupun sedang hamil. Fa in istarakat mongko lamun dadi kawula apa zaujah ing qata mongko dadi pegot apa nikahuhu nikahe zauj fil halin sana nikah, atau Islamnya nikah kafir fil halin sana nikah. Ketika kemudian menjadi budak, otomatis nikahnya terputus seketika itu juga dia menjadi budak otomatis. Nah, itu wayuh kamulan dan hukumi lisobi kata anak bocah cilik apa bil islami lawan Islam inda wujudi salah satu asbabin dalam nalikane wujudnya terlebih sebab. Anak kecil dihukumi Islam ketika ada 3 sebab, wujud 3 sebab. Ahaduha dari salah sijine, salah satu asbab iku ayyuslima yanto Islam sapa ahadu abawaihi, salah sijine wong tua lorone sobi. Salah satu dari 2 orang tuanya itu ternyata Islam, itu maka bisa menjadi sebab anak kecil dihukumi Islam. Ayuh kamu mengkoden hukumi apa bi islami hiklawan islame sobi. Tabaan karena anut lahu mamaring abawaihi. Wa amma man ataupun utawi wong, adapun orang balagho kang wis balik sapa man majnunan hale edan gendeng au balagho atau balik sapa man akilan hale dene akal summa jana mon edan sapa man fakas sobi iku fakas sobi moko kaya bocah cilik. Adapun orang yang balik dalam kondisi gila atau balik berakal tapi kemudian gila, maka hukumnya sebagai anak kecil. Wasababu ta sabab asani kang kami pindo iku matkurun den tutur fi qoulin dalam musannif. Au yusabbihi atau mboyong atau nawan ing sobi sapa muslimun wong Islam. Hala qaunis sobi ing dalam tingkah anane bocah cilik iku munfaridan dhewean an abawihi saking wong tua lorone sobi. Jadi sebab yang kedua bisa dihukumi Islam pula jika anak kecil ini kemudian ditawan oleh orang Islam, di mana kondisinya anak kecil ini sendirian, tidak ada orang tuanya. Fa in subiya mongko lamun den tawan den boyong sapa sobiyu bocah cilik ma'ah hadi abawihi, sartane salah sijine wong tua lorone sobi ditawan dengan salah satu orang tuanya. Fala yatba'u mongko ora manut sapa sobi bocah cilik asabiya ing wong kang boyong lahu maring sobi. Maka ketika ditawannya itu dengan salah satu dari kedua orang tuanya, maka anak kecil ini tidak mengikuti kepada orang yang menawan. Artinya, wa makna kauni tidak otomatis Islam artinya. Dia tinggal bapaknya bagaimana? Wa makna kaunihi utawi makna anane sobi iku ma'ahati abawihi sartane salah siji wong tua lorone sobi iku ayakuna yen to ana sapa hati abawihi iku fi jaishin dalam bala tentara rombongan perang wahidin kang siji wa ghanimatin lan jarahan wahidin kang siji. Nah, kalau memang itu dalam satu kelompok la anna malikahuma ora sak temene kang miliki ing sobilan abawihi iku yakunu ora ana sapa malik iku wahidan siji. Yang penting dalam satu kelompok. Tidak harus yang memiliki itu kok harus satu orang, tidak. Walau sabahu
Walau sabahu lamun toh mboyong ing sobi sapa dimiyun kafir dimi. Wa hamalahu lan gawa sapa dimi ing sobi ila daril islami maring negara Islam. Lam yuhkam mongko ora den hukumi apa islami iklan islami sobi fil asahin dalam kal kang asah. Bal huwa balik utai sobi ku kala dinis sabi dihukumi ngatasé agamane wong kang mboyong kang nawan lah maring sobi. Jikalau seorang anak kecil ini kemudian ditawan oleh seorang kafir dhimmi dan dibawa ke negara Islam, maka tidak dihukumi Islam otomatis. Menurut kalau yang asoh tidak. Tapi anak kecil ini mengikuti agamanya siapa yang menawan. Kalau kafir dhimmi bisa menjadi kafir dhimmi pula, itu maksudnya. Wasababu tawi sabab asali itu kang abing telu iku amat kurun den tutur fi qalin dalil musannif. Au yujadu tar den temu sapa sobi, ae sobi itu kese sobi. Laqiton hale anak temuan, jadi anak hilang fi daril islamin dalam negara Islam. Wa ing kana senajan ono iku fi dalam daril Islam apa ahlu dimmati ahli dimmah. Fa innahu mongko sobi iku yakuno ana sapa sobi ku musliman Islam. Wa kadzalan kaya ngono laqit lau jida lamun temu sapa sobi fi dari kufarin ing dalam negara kafir wa fihi lan iku dalam daru kufar muslimun yang Islam. Atau anak yang ditemukan itu kondisinya sebagai lakit. Lakit itu anak hilang yang tidak ada orang tuanya sama sekali dan ditemukan di darul Islam, di negara Islam, maka otomatis dia menjadi Islam. Ya, otomatis. Atau ditemukan di darul kufar ya. Tapi di dalamnya di darul kufar itu ada orang Islam yang kemudian menemukan orang itu, anak itu, maka menjadi Islam otomatis. Wah, sampai sedetail itu pembahasannya. Jadi diatur betul karena perang dulu itu menjadi efektif tentang masalah jihad itu memang dalam rangka memang agama, tidak ada jihad yang tidak dalam agama. Termasuk kenapa Mbah Hasim dulu berfatwa resolusi jihad, karena dianggap ini di samping mempertahankan tanah air juga mempertahankan Islam juga, karena memang dampak dari penjajahan diantaranya dulu di sini tidak ada agama selain Islam ataupun agama tinggalan yaitu yang Hindu-Buddha. Begitu ada penjajah dari Portugis ataupun Belanda yang VOC itu baru kemudian ada, dan itu apalagi kalau di Indonesia Timur itu jelas pengaruhnya dari sana. Mudah-mudahan ini menjadi keterangan yang barokah. Kita tutup bersama Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasyiril haqqi bil haqqi al hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.